madihita salhutna di hamu akadamang doho dainang manang di dia pe hamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhatta Jesus Kristus. Adorak sota parade hata ni Tuhatta jumulu mahita martangiang. Asinirohama di hamu doho dame siad debata amata doho sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhattai. Amin. Hata ni Tuhatta nagabi jamita di pertangiangata na laos epistel di Minggu Info Kapit tanggal 6 Maret 2022 imana tersurat di buku 5 Musa bidu 26 ayat 6 rodi ayat 10 bagian A hujahama dihita songonoma hata ni Tuhatta. Alai Roma halak misir mabahen na suuhum tuhami jala dirupa hami jala dia pehon ulaun na poran tuhami. Jadi mengangguhi mahami tu Jahuba debatanyo punami. Gabi ditangiho Jahuba do suara nami. Jala marpanata prohana di pardangolan hangaluton dohot hagugutan na huahapami. Dungi ditugiho Jahuba mahami ruar sian misir marhiti sian tangan nagugu dohot marhiti sian botohon natol-tol dohot marhiti sian hasonggoton bulun mardongan akatada dohot halongangan. Jala dibuak kami sahat tu ingananon jala di basa-basa hot tu hami tanoon tano habauran ni susu doho situat ni loba. Nuaik pe idama aku mabuan patumonaan ni parbue ni tano na nilehon mi tu au ale Jahuba. Ima hata ni Tuhatta. Di hamuak kadongan sahapor siaon di bagasan goar ni Tuhatta Jesus Kristus. Molo taparrohahon ia turpuk jamitaon manang epistel di Minggu Info Kapiton. Ima bagian ni seremoni pasahaton patumonaan ni naniula sian perbue ni tano naniula ni bangsoi. Duksaha na sida tu tano naung binabaga-bagahon ni debata bahen partalian nasida manang nagabe milik pusaka di nasida. Lubi tumakas didok patik taringot tu patumonaan ni naniula. Molo diterjemahkan aturan mempersembahkan hasil pertama. Jadi dang asal dipasah butiru pani na pinasaha nai na piting pinasaha ninna na piting ni lehon urusan nasida may manang nasungod dia na nilehoni dak piting botoon nai ninna dak songoni akamang dohot tamuinang perjulu riko do jelas botoon sungod dia do na pinasaha nai apa yang diberikan di doktu bangsoi ia dung masuk ko tutano silehonon ni Jahuba debatam tuho bahen partalianmu dung disolu kota noi laos maringat disi iko buatomu ma sian patumonaan ni sadok perbue ni tanoi nadapot to siat tanomi naung nilehon ni Jahuba debatam tuho ima didok di ayat sada rodi ayat 2 macetakas didok disi si pasahaton na ima patumonaan hasil pertama taingot hasil pertama ate patumonaan molo di hata Heber didok resit na rosian hata ros manang rosi namar lapatan kepala ulu manang bagian pertama isarani pamatakton ulu doka perjulu ba satawi uluima si majujungima di pasahat songonima pangatusyon ni resiti dison. Molo di 2 Musa bidu 20 ayat 10 sia manang di Keluaran 23 ayat 19 molo didok disi resit berarti yang terbaik manang nadumenggan. Atik pede terjemahan bahasa Batak di Bibeli tetap do dipakai hata patumonaan. Di aka terjemahan na asing didok do muse buah sulung. Jadi na pinasahat na sidai entah si lehon-lehon manang na piliapi ima patumonaan manang na dumenggan. Jadi dang asal dong na pitinga dong nin na rupani
Apalagi mamulunan dilihon na ilubi-lubi, aduh tahe. Manang alana soriko bidibana, Yesui sayang dibolok konin na. Hadu binige berita songoni, lahu majalu ula ni natinuhor nama sadaina sian warung, ala naung sobek hepeng harotasi jalanga songon na kusam ideon, Roma parwarungi madoktu natay, blok kumay, ninna. Tang laku be, nga maribak. Ninna parwarungi marupa nitu inatay. Ahama dido inato. Unang, sayang, budu pe, piliam marsugut. Hipatu do si pata, saya dong di katok persembahan yakan na mariba kate. Hamuak kadongan, ikon na duminggat do, patumonaan, yang terbaik, hasil pertama, ido nakididokon. Jadi dakola bangsoy hita pesongonido. Ikon na dumingkad do, yang terbaik, apalagi mamolo tutuhani. Ay tuhatay pida na dumingkad jalan na terbaik ido dilehot tuhitakan. Buah sulung, ima anak na nasasaday. Hamuak kadongan saha porsiaon, taringok na majurupa ni, molo pasahat si pasahaton manang mga lehos si lehonon terlubi pasahat pilihan sa jumu judupe taparrohahon kuantitas na jumlah na manang gudang na sedia gudang di lehon danin na do mulu gudang di lehon manang di pasahat maos mo di papuji-puji burjunay ate nin na marupa ni alay molo oti do na pinasahat nai didok masiuli mangging. Apalagi mamulo di boto na mga lehoni, gudang do di iba na. Si huli mangging do'y, piturnin na marupa ni mga rehe. Hamuak kadungan, las doro hatta majalo na gudang, las doro hatta mabigi mula dok pasahatun gudang terlubi turiya yate. Alay perlu do ingotot marhiti turpukon, tang perjulu nakid ditaringoti di si gudang na. Kuantitas na, sadia na pinasahat nai daw alay na duminggan patumonaan di pasahat na sida ma patumonaan ni nanyula buah pertama hasil pertama yang terbaik ido didok nakiningan jadi molunung atakas di ibana hatawon yakin mahita pos maruhatta dangalang rohani mga leon gudang lapatan na halak na maboto madok mauliate lehonon ni ido na dumingkan jala lehonon ni ido na gumudang. Tuaha magudang di lehon ang gotong dumarungutungun. Tuaha magudang di pasahat alaydang ias rohana. Tuaha magudang di pasahat ang godak sialas ni roha. Enang Jesus pe, tang jumulu jumlah manang kuantitas ni pilihan manang silehon-lehon ni jolmay dipuji dihargai daw alay rohana na mga lehonido ido asa didok Jesus gumudang do na pinasa ni na mabalui atik pe secara jumlah umoti do di pasahat ang guna moray idaw dugudang di pasahat alay sa sitong na lubi-lubi na doy ang guinat na mabalui sa rupiya do niya manang nasa peser do di pasahat alay memang holanido na adong di ibana ima na perjulo hamu akadongan na mangihu mo si didok unang asal di pasahat dang asal di pasahat adong do aturan na pasahaton didok disi di pamasok mapatumonaan ni naniulanay tu bagasan apang jala buanon na may tu inganan sipiliton di Jahuba de bata bahin inganan di guarna dungi ikotopoton na mamalim di akari ujui jala hodohonon na tu ibana napabotohom maaw sa daryo di adupan ni Jahuba de Batam naung masuk kau tu tano naung niwarihon ni Jahuba hiyat tu akau punami lehonon na tuhami dungi iko bueton ni malimime mahirangi sian tangan na jala piakonon na dui di adupan ni langgatan ni Jahuba de Bata ima aturan na ima antara lain aturan pasahaton patumonaan ni nanyulay. Jadi dang asal di lehon, dang asal di pasahat. Si pata hal sepili dui ideaon,
Alai bui dui mencerminkan keseriusan manang patuduhon kesungguhan parsitutuon. Ulu du sipata halak rupani madok hapola songoni rumikna. Napiting rohaido ninna. Toho mayate alai riko do maraturan marsilehon-lehon, maraturan pasahaton si pasahaton dang asal buti. Hamuak kadongan yang tidak kalah pentingnya musetaida sia turpukon bagian na patuluhon alaniahan na sida pasahaton patumona ani. Apa dasar motif mereka memberikan? Jupahita maalus ni mamukasian ayat onom rodi ayat 10. Iduang gua pala turpu jamita manang epistel dihitan wai. Molo tasipulhor rupani sia turpuki songonoma perjulu makilala bangsoi di panugu-nugu ni debata Jehovah di nasida mamu kasian tanomisir sahat tu natolhas tu tano naung binasabasahon ni debata Jehovah tu nasida. Napaduahon ditangihod Jehovah anggu-anggu nasida. Patuluhon marpanatap rohani debata Jehovah di pardangolan di hangaluto doh di hagugutan naniay nasida. Akaima dasor nasida pasahaton patumonaan ni naniulanay. Hamuak kadongan macariko doon au hunota ay sipata gampang-gampang susah do napasahat si pasahaton noon. Olo do sipata burjuroha manukun ado hon ningon rupani hado on ningon. To ema bae madisi dak pola perlu botomui ninna mga lusi. Masa dak perlu boto nate. Taringo na majue rupani. Ninna roha songon na nido na dibaga sa trupukon riko do boto on alana. Manang sialana mga lehon manang pasahat si pasahaton ay sarani pasahat hamulation manang pilia tuhuria majo contona datajaha dui ditikting manang tabigi sialana tajalo do hamulation sian keluarga a gudang nasikian siala malum parsahiton nasida inna tajalo do hamulation sian keluarga b gudang nasikian ala wisuda gelengna di LA inna ape maddo lenteng hagung. Alain waing demi menghemat kertas doh tak keeditan sipata kolak kepengnay na madisuratton gabi dang binoto ala niyahay di pasahat huhilalari ko do bahenon sialana ra dang apala na pa buah-buah ho silehon-lehon nay nasida disi alay hupikir akabentuk ni kesaksian doi di dengan basa ni debata di nguluna. Iman waing natayda di bagas sa trupukon, marningo bangsoi di pabahenan ni debata di ngulu nasida. Marningo nasida uju jala mangangguhi nasida tu debata, laus ditangihod debatado anggu-anggu naside. Laus songonido nang hita, ikosay ingo do hita di akapabahenan ni debata di nguluta. Iko taingo do ay ditangihod debatado molo juju hita tu ibana, jala di palua do hita. Jala lausima akamang dohot tamuinang dasorta pasahaton patumonaan ni nataulay pasahaton na duminggani tu debata memberikan yang terbaik kepada Tuhan di pasu-pasu debata mahita pasahaton akan na duminggan tu debata. Amin martangyang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na kubigi hami. Say paurat to may di bagasan rohan nami asa di parbuhe ho katamia ka parbuhe na dinggan parbuhe na tonggi di ngulu nami marhiti anak mu Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amen.